Bormar loi uggwá conference goijjé, ziba Thailand or mazé conference ibar mazé, dase beci hotábattá ókkol Arkanor hotá yó uçí aiccé, Mog ókkolor hotá yó uçí aiccé. Thailand or mazé uggwá sóini goijjé de, iba media conference goijjé de, Bormar beci media dase hóbor loito no de hoiyóre. Aijja haliya. Ukraine or mazé Antony Blinken hoódde Amerikar foreign minister zaiyóre, eçe bela tela baiyóre, só motta, ape sega fañs motta, mani, Ukraine or maincé bol fade héndilla goríyóre, tarare himmot diyóre hotá hoi aiccé, Ukraine or maincóre, tuáñrar foti duniyai uddá asé, tuáñra sinta no goijjó, tuáñra duniyai uddá loi loçó de, Russia loiyóre, en hoiyóre, bol diyóre hotá hoi aiccé. Rohingya tuáñrattú huni ki hone endilla asé né, tuáñrare hoibolla nai de óile, foódde ottót, Bormaiye Mogore maredde ottót, tuáñra kuittailo, tuáñralla faida óibo. Putin, Raciar Putin, Cainar mazé raza óiyore, abbar noiya goríyore, sóbar, 6 bosórolla raza óiyore, foila sófor óiye de Cainar mazé. Eçe zaiyore Putine acá goredde Cainar Xi Jinping loi dol óiyore hotá hoile íte de asé, European olar, iín maredde, dóredde, larái soledde, iínor hál te bála buzé, tar iín gile perecan óibo. Íte en hoiyóre ekkán duniyare háwa diye, háleke maincé bútorgua zará niki buddí goredde, ítara buzedde, hoódde no, bondukor lagi ettefak goittó giyé de, ar business olla ettefak goittó giyé de, en hoór. Lekin te hoité ki hoiyé, hoódde añí kissú fanalla zaidde. Hotá yián de asé, Ukraine, Raciar razaye de asé, duniyar maincóre ítarar media ókkolore fúnaiye. Cainar mazé Kummi cóor hoódde híyanor mazé Tina Pue loiyóre, Borma uggúa loiyóre meeting gorér. Caina Kummi cóor hoódde híyanot Tina Pue hoódde TNLA, MNDA, iín tiní zon miliyóre. Hítarattú foila manúic ziín giyé híin zaibo, Caina mazé, Kummi cóoror mazé, de asé, Haikal Hotel hoódde híyanor mazé boiyóre tará suini goré, meeting goré, héçe, Mog bagitta age ze giyé, Dutiya Bosuk, íte zaibo, Bormattú age zete Dutiya Bosuk gil, híba no zaibo. Ehón Dutiya Bosuk gil to ki hodún lamba cura hoi bade, Mrete Nai hoódde híte zaibo. Mrete Nai hoódde híte zaibo. Toi suini goribo. Rakhainare goribo. Ar de asé Mog bagir torfóttu Yutong, Doctor Yutong hoódde íte zaibo. Héndilla TNLA ttú zaibo, zaiyóre foila ze border babote hotá hoibo, Arkanor babote hotá hoibo, saiyó. Border babote, ere Cainar mazé maltal fargarai de business goribo de hínar babote suini goribo. Toi, de asé Arkanor mazé lorai soler de hínar babote suini goribo. Ehón roiye hotá yián. Suini goribo hoódde cis yián ói. Ere bútore ekkán bába foredde, zodi se lal kutta ciyalor bái tele tele zodi miler dóile mor hon ufai. Buzá foribo de, eh? Lal kutta ciyalor bái tele tele miler dóile Mog loiyóre, Borma loiyóre zodi Kummi cóoror mazé hotábattá hoódde foila rite na, ar uggúa loilde. Ehón íte zodi ar uggúa loile, en hoódde. To hoódde mili gile goi mottor añáralla nuksan ói zaibo goi. Teloi teloiyóre mili gile goi, suini goríyóre buçó tai gile goi, mottor añáralla nuksan ói zaibo. Hétolla añárattu, faiyodottot hoódde sóonot boi há hoódde, faiyodottor mazé sóonot boi hó. Mogor añára fúnniyó, thana cókotti zettór mazé ikkár manúic inore hoódde, tuáñra bonduk ín liyaiyo goi hoiyé, entú zettór bonduk ín loi zaigoi hoiyé, bonduk loito giyé de manúic ziín asé, híine bonduk loi no aner. Kiyá, ín faijja ókkolore di félaiye de, maincé hoódde ARSA re diye, en hoór, eçe ARSA r óite hormo hoódde nai, óite fare, táile táit fare, faijja ókkolore di félaiye de, zarare diye eriya. Te eçe manúic zon no zane bonduk loibolla, hítara masor fot loi duadi gorer. Ki loi? Bonduke fuza loiyóre garit ettu di beçaile, ín sergoi mas tui boi no fare, ezzone hín loi zaiyóre garit ergoi en hoile, híte híba diyóre, untu guri zaiyóre masor fot dóre goi. Kiyá thana cókor mazé ekkana hái fai mikká gori tara gáñthi zetto dhoóñr hái fai mikká gori ere de asé hána fina, héndilla eriya dhoóñr guna háibolla. To uite ki gore? Uçe zaiyóre